Aña pasá, ora nos kuminsá e aña, nos tabata pará dilanti un situashon ku tabata mustra un azv ku un situashon di deficit hopi grandi. Pero na kaminda nos a ripará ku e rekuperashon ekonómiko tabata asina aselerá, el a perkurá pa e fondo a haya hopi mas fondo ku a premirá na BAZV i prima di azv. I na momento ku nos a mira e desaroyo einan, nos a neda den kombersashon ku minister i ku e hunta di komisario di azv, e kontesta tabata ku tur lokual nos haya èkstra tin ku bai bèk den kuido. Awe nos para akinan, nos por anunsiá, nos por anunsiá ku nos ta kuminsá mira kaba ta bai den kuido durante 2023 tin mas área den kuido kaminda lo ripará e lokual nos a haya èkstra aña pasá bai bèk den kuido. Te ora akinan tin mas o ménos 8.1 miyon florin aprobá. Na invershonnan den kuido, di kual Insan a haya un parti, hospital a haya un parti, nos a, minister a indiká a a a a a indiká na nos desèmber ku no ta retené 5.5%, 1.7 miyon a bai bèk den kuido. Nos ta para lanti un aña ku ta bira un aña di kaminda ku hopi reforma ta bai ta haya nan konkretisashon. Nos ta mira den sektor, nos kuminsá e awe, ta kuminsá e kombersashon den e kuadro di e fortifikashon di koperashon entre Inzang ku hospital. Nos a mira ta bini kambionan pa fortifikashon di e kuido di promé liña di dòkter di kas. Nos a mira kambionan pa loke ta trata tarifanan nobo pa e den laboratorio, kambionan den e área di botika. Tur esaki ku e meta pa nos garantisá kuido pa nos poblashon e añanan nos dilanti. Un algu hopi importante tambe, nos a kuminsá traha tambe riba un. Un proposishon pa remplasá e 60 miyon ku awor aki nan ta imponé riba nos pa rekortá den kuido, pasobra nos a yega na e konklushon ku e 60 miyon einan no ta realístiko i no ta realisabel i nos a nos ta mustra ku Aruba a kuminsá konvensé e Hulanda di esaki i nos ta trahando riba un proposishon ku si e logra na remplasá esei sigur ta un anunsio hopi importante pa e sektor di kuido. Minister trahando duro ariba esaki pa cu e negociacionnan cu Hulanda. Spera cu manera minister bisa cu aña akinan ta bay tin un aña cu ta bay haci hopi anuncio di inversionnan pa e sector di cuido y a unda cu nos por duna un man y e situacion financiero ta duna nos espacio sigur nos lo contribui cu esaki.